Добрый вечер, дорогие друзья! В эфире программа «Особый разговор». На эту площадку мы приглашаем наших первых лиц, руководителей наших республиканских министерств, ведомств, районов республики, глав городов. И мы, уважаемые друзья, работаем в прямом эфире. У вас сегодня есть уникальная возможность задать свой вопрос. Немножко затянем интригу. Я хочу вам напомнить, на прошлом нашем прямом эфире у нас здесь в студии был управляющий отделением Пенсионного фонда Российской Федерации по Чеченской Республике Мамад-Эми Исаевич Ахмадов. Мы обсуждали вопросы, вы задали очень много вопросов, некоторые мы успели осветить в эфире, ну а те, которые не успели, мы эти все вопросы собрали, передали министру, руководителю и получили ответ. То есть на каждый ваш вопрос мы получили ответ, и ни один вопрос не остался без внимания. Так что поручение главы, которое нам дано, мы исполняем в полной мере, Дала мукъ лахь, впредь будет так же. Самое время представить участников сегодняшнего нашего разговора. Я хочу вам представить, у нас здесь в студии в гостях мэр города Грозного Якуб Салманович Закриев. Также в студии находятся его заместители, префекты районов, ведущие специалисты. Кстати, у нас сегодня необычно очень много людей в студии, поэтому, поскольку вопросов очень много приходит до, поэтому этих людей мы все собрали. Надеюсь, вы активно будете участвовать в нашем сегодняшнем обсуждении вопросов. Я готовил очень много вопросов к вам, да, но дело в том, что, да, дело в том, что вопросы наших зрителей для нас являются приоритетом, и я хотел бы, с вашего позволения, сразу начать с вопросов телезрителей. Давайте послушаем видеовопрос, ну а дальше уже продолжим наш диалог. Пожалуйста, видеовопрос, если можно. Тхо Октябрьский районера жительш ду. ХӀара новкъа проблема ю тхан. Тхо догӀа деанчул тӀаьхьа тхан арадовла йиш яц, чудовла йиш яц, бераш школе даха йиш яц тхан хӀокху юкъехь. ХӀара шуна ма-гарра, хӀара лужанаш ю тхуна хӀокху юкъе лаьтташ. Оха округе дахана аьлла, округе дахана аьлча, тхо кхин тергал деш, тхан Ӏуналла деш кхузахь стага а вац. Ну вот, Октябрьский район, вижу, префект здесь, да? То есть мы уже можем эти вопросы как-то обсудить детально. Иза тӀаьхьарчу хенахь ца яхана моьтту суна Октябрьский округе префектуре яханчу тера дац иза. Дара вай хьовса ду, да, мула некъаш Октябрьский районехь санна активно тадеш, нисдеш цхьа район юй те аьлла, район йоцуш, дукха дика да хьабохуш бу уьш белхаш беш. ТӀаккха иза эциг может ца кхаьчча мега, но вай проверка йира хӀокхунна, да, мула. Со хьавеача 92 улица вай подсыпкаш а еш, гравийный грейдерш хӀокхуш туьйна ю, и яманчу цо гайтинерш суна хьаьтарехь дӀаяьхна ю уьш. То есть было это обращение. Суна хьаьтарехь дӀаяьхна ю уьш. Это причина устранена. Ара передача чекх ма яьллина вай проверка йолчух, да, мула. Да, мула. Уважаемые друзья, ни один ваш вопрос, как мы и говорили, не остается без внимания. Мэр обещает, что все вопросы будут исполнены. Ну, мы приступаем к чтению, так скажем, тех вопросов, которые приходят активно на наш мессенджер WhatsApp. Мы анонсировали вашу программу. Очень много вопросов пришло в период визита, да, вашего в студию. Вот такой вопрос. На центральных улицах Грозного и почти во всех дворах, где прошлым летом проводились ремонты, был положен хороший и ровный асфальт. Но из-за этого водостоки и колодцы стали на 20-30 сантиметров ниже, огромные дыры, куда проваливаются машины по центральным дорогам. Постоянно приходится объезжать эти колодцы, что создает помехи другим участникам транспортного движения. Ну, то есть вот когда ездишь в городе, да, вот эти ямки, они как бы существуют, как бы это правда, да? Вот что можно с этим сделать? ХӀун дича вала? Цо юьйцуш некъа тӀехь яц ямкаш, цо юьйцуш за дворах ю. За внутридворовой территорияш тӀехь ю уьш, некъа тӀехь яларим, дуккхин дуьйна дӀа звонок ечча. Так, хӀошар, Дала мукъ лахь, ерриге уьш исправить йийр йолуш ю, дӀадаханчара вай около 550 дворов реконструкция еш. Так, эццигахь, может, сихаллехь цхьацца меттигашкахь ца нисйина хила мега уьш, но хӀошар, Дала мукъ лахь, ша ерриге вай нисйина ши хила ма еза дӀахӀиттор ю уьш. Дала мукъ лахь. Ӏаддар вайн дӀадахана, Ӏайба боху, боба йиш яцара хӀинца, хаза йохлуш ю, йох ма еллина. Ша ерриге кийча ю. Ну, да, конечно, у вас, кстати, приходит очень много сообщений, где вас хвалят, очень лестно отзываются. Давайте дальше по вопросам. Послушаем еще один видеовопрос и продолжим. ХӀокху Березке а шера со тӀом дӀа а баьлла, цӀа даьхкичхьана, хӀара некъ ца тобеш, дӀа хьа а довла йиш йоцуш, аьтту боцуш лелаш ду. Некъ, цо буьйцуш болу некъ вай хьовса ду, со Берёзке, эзар некъа кхаьчна вац моьтту суна. Берёзке некъаш вай тадина, около четырёх-пяти дорог именно на Берёзке. Но и цхьацца меттигаш, куьг тӀе ца кхочуш меттигаш, тӀаккха и цхьа Новаторов, скорее всего, и некъ буьйцуш бу цо. Цигара бара хӀинца плане бакъ Дала мукъалахь табе болуш кхин дах ца деш. Вай дӀадаханчара реконструкция ечу хенахь вай именно цхьа больше центральная часть, Заводской, Ленинский, Октябрьский район хьалаьцнера ерриге. ТӀаккха хӀошара дуккху Старопромысловская бийр болуш белхаш бу, некъаш бу, двориш ю, этте тхо хӀошара Дала мукъалахь кхочур ду. Дала мукъалахь. Уважаемые друзья, хочу вам напомнить, что в данный момент мы работаем в прямом эфире. У вас есть возможность позвонить нам в студию по телефону прямой линии. Это 8 87 12 29 64 63 и задать свой вопрос мэру города Грозного. Только я это сказал, и поступил звонок. Давайте послушаем. Давайте. Говорите, пожалуйста. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Тхо Ленинский районера, второй переулок Тургенева, 76 дахархой ду, промежуток бай, центральная канализация йоцуш, вокруг дехьа лаха тхуна йолуш ю. ТӀаккха тхайна тхо хьовса а хьаьвсина, но йила йиллина тхан ялх-ворхӀ шо хьалха. Ну, иза засыпать дина оха нийса диллина а ца хилла юха. И вопрос ас шозза мэри тӀехьа яздинера, суна 18-й годехь шаьш и юьлур ю аьлла, ответ деанера. Ну, чӀогӀа и хила тӀедуьйлу-кх, мастере по два, по три колодца ю тхан кхузахь. ТӀаккха 5 метров бай ахка а ца ялло тхоьга. Сразу хьал ю в течение месяца. Хаттар, ваш вопрос, пожалуйста. Хаттар де, ещё раз. Вопрос, пожалуйста. Просьба цунна, и промежуток. Ну да, просьба, может, у него есть вопрос. Кхетта Дала мукъалахь, вай хьан вопрос решить дийр ду-кх в ближайшем будущем. Дала мукъалахь. Цхьана шина кӀиран чохь. Ну, продолжение. WhatsApp чу хьайош вопрос, что вы, значит, пожалуйста, поставьте в нашем дворе побольше мусорных урн, а то всем, кому не лень, бросают мусор на пол. Потом собаки бродячие разносят болезни и на детей бросаются. Можно ли решить вопрос бродячих собак? Жители проспекта Путина, дома 5, 7, 9. Вай дӀадаханчара около 3000 йиллина и мусорный бакаш. ТӀаккха вай ехкарх ма ца тоьуш, вай дӀахӀиттайойш, но шен дворехь, хӀора дворехь цхьа хьалаваьлла стаг волуш, шен дворехь лаьтташ йолу имущество, скамейка хир иза, мусорный бак хир иза, разница яц, и цу хӀуманна дола деш ца хилча, уьш тхо тӀе а хӀиттина латта ма ца ло цигахь. ТӀаккха дуккха меттигашкахь уьш йохийна, дӀаяьхна, дӀакхехьа, цхьа иштта ситуацеш нисло. ХӀошара тхан в планах ду в городе именно мусорный бакаш хаза хила ма-еззара уьш ехка. ТӀаккха по поводу бродячих собак, вай приют ю 2016 году йина. Эцу приютехь хӀинца иштта вопрос делла хилча, хьовса ду-кх вай, уьш хӀун болх беш бу, церан где-то 350 животное чу йига йиш йолуш бу уьш. ТӀаккха церан хозяинаш баьхкича, дӀа а дуьгуш, тӀе а далош хила дезаш, болх бан безаш бу-кх уьш цигахь. ТӀаккха иштта вопрос хилча, значит, уьш цхьа болх беш бац, вай Дала мукъалахь царна проверка а йина, шайн хила ма-безза болх дӀахӀоттур бу церан жӀаьлеш цига. Иштта ду, а мусорный бакаш вай уьш ма йохкур ю, хӀошара ехка йиш ю, дӀадаханчара около 3000 йиллина. И тхан са яра-кх и просьба эцу нахе, и шайна йиллина йолу хаза, тадина долу двор хир иза, йиллина йолу мусор хир иза, иза хаза ларъеш, дворехь цхьа хьалаваьлла стаг волуш, и всё равно церан цхьа частный дом ца хиларх, и церан уьйтӀе ма яй иза, церан бер арадолуш, церан бер ловш, тӀаккха и меттигаш цхьа ларъеш ца хилча, массанхьа мэрера беллой, ле кхин беллой, правительство беллой, кхин а ца лой уьш дӀахӀиттина Ӏа цигахь. Цундела шуьга ю-кх сан просьба, аша оха йина, е гӀерташ йина йолу хӀума ларъяр. И продолжая вопрос, то вот Путина дом 5, 7, 9. Вот они написали, как бы 5, 7, 9, вай, да, хьажур ду-кх вай цигахь, 5, 7, 9, дӀадахана в прошлом году реконструкция йина домаш ду уьш. Цигахь реконструкция йина дворехь, хӀора дворехь, массо а светильник, скамейка, мусорка, площадкаш, детский площадкаш, футбольный полеш, массо а условия йинера, массо а дворехь. ТӀаккха цхьайолу дворашкахь шайн хила ма-езза ларъеш, хӀинца хьайохуш ю шайн хаза, за хьо дворе воцчу, цхьа самукъа а дуьйлуш. Цхьайолу дворашкахь юхийна ю, дӀасакхийсина ю, дӀасакхехьа ю, тӀаккха цига тахана цо вопрос делла, значит, циганаш юхийна дӀасаяьккхина хир ю-кх, вай хьовса ду-кх, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Иштта хаттар ду, вопрос такой. Вот хотелось бы узнать такое. Есть ли в нашем городе много участков, которые не чистят, не ухаживают и нет никаких построек? То есть хозяева, то ли нет. И в один год я помню, как Рамзан Ахматович Кадыров дал указание, что если не будут стройки или не будет участок ухожен, его отдадут нуждающимся. Пару лет чистили, чтобы не отобрали, а сейчас обратно запустили. Есть люди, которые не могут купить за деньги такие участки, малоимущие. Почему бы эти заброшенные участки не раздавать малоимущим, больным семьям? Ну, такой вопрос поступил, он там двоякий, но всё равно комментарий хала. Соьга хаьттича, на законодательном уровне цхьанне а бакъо яц цигара хьаяккха. ТӀаккха цигахь ши цхьа срокаш-м ю, нагахь санна цхьа хӀун, цхьа кхо шо ду, кхо шо ду моьтту суна, кхо шо даьллехь, и цара ухаживать деш, цхьа хьош да ваьлла вацахь, хьош ве ши да ву боху хьош вацахь, и эрза муниципальный хьаэца йиш ю иза. Но хӀора участок ма яц уьш кхо шо даьлла. Может, цхьа шо даьлла хир ю, может, ах шо даьлла хир ю, может, эрза тӀаккха и массо а хӀума доказывать деш, судешкахула лела ма вези хьо уьш хьайоьцуш хилча. Но вопрос иштта ма дуй, вот вай тахана гӀала хазлуш, хаза ю, дика ю. Так, у нас очень много участков, оьрсийн маттахь дӀаваьлча программа на русском языке, я верю, поэтому у нас очень много участков, к сожалению, вот мало, как они говорят, да, заброшенные. Цхьа куьг ца Ӏуттуш, цхьа хӀума ца деш, брошенные, пустые. И, конечно же, в первую очередь они впечатление о городе теряют. То есть вот стоят красивые дома, разбитые, разрушенные. Вот это надо как-то проработать этот вопрос можно или нет? До моего прихода что было, я не знаю, но со хьавеанчул тӀаьхьа шен участкан дола ца деш участок шуна хала карор ю, ю бохучуьнга мэри хьа а волуш, суна тӀевеачхьана, суна гайтчхьана, вай массо а законашций, массо а хӀуманций дан дезаш долу таӀзар, тоеш йолу штраф, массо а хӀума лелор ду. ХӀинццалц хӀун хилла ца, ну, хӀинца цхьанне дӀатесна участок йитий, ле ша волу меттиг, прилегающая территория ухаживать ца еш йитий, и хӀумаш магош дац, ше по закону хила езаш йолу штраф тухуш, нисбеш бу-кх вай нах, нийсачу новкъа бохуш бу-кх. Хорошо. Послушаем видеовопрос. Пожалуйста. Давайте. С 1983 года дина хӀара дом. ХӀара дом дан ма дина, первое заселение со ву хӀара дом чохь. ХӀара дом дичхьана дуьйна оцу подвал чохь йолу коммуникаци цкъа а хийцина яц за 36 лет. ТӀаккха оха письмош ца яздина, ца яздеш меттиг ца йисина. Ша йолу турба, оцу и ша йолу и нечистоташ подвал чу охьайохьуш, чуьра-чуьра хьала хӀинца хьожа йохуш ю цу чуьра. И стоякаш турбанаш за свой счёт оха тхаьш хийцина шайга. У нас не хватает сил, чтобы подвал ремонтировать. Оха боху хӀун ду аьлча, ша йолу турба заржаветь дина ю. И хӀинца и хи оцу тӀера охьадолу бохуш, оцунна а кхераме ду. Ваха верхний этаж дом хи вообще хьала ца долу. ТӀаккха иштта Ӏойла ма яц хӀокху чохь. Конкретный вопрос. И конкретный вопрос ду. Вай городехь 50% ерг сеташ ю ветхий, цо хьагайтина йолу сеташ санна, не только домаш чохь, вай водопровод, теплоснабжение, церан йолу сеташ ю иштта в таком же состоянии. Вай хӀора шар по программам хи ца хуьйцуш, нисъеш хьадогӀуш ду. В прошлом году вай инзаре болх байтина, там около 10 километров вай водопровод хийцина, 22 километра теплоснабжение, сеташ хийцина, тӀаккха коммуникацеш дайина. То есть хӀора шара вай в таком же порядке теплоснабжение сеташ где-то 12 километров ю заложен, 10 километров водопровод ю. Так, и цо бохуш долу дом чохь, Дала мукъ лахь, вай цига управляющая компания мила ву хьожур ву. ТӀаккха цо иштта состояние хӀунда латтийна хьовсур ду, цуьнга жоп доьхур ду. ТӀаккха конкретно по этому дому ала, Ӏарбе, хӀун ду цигахь? Значит, это дом Мухаммеда Али, дом 3, 70 квартир, двухподъездный, девятиэтажный дом, 81 года постройки. Значит, действительно, полностью сети сейчас заменить йина яц. У нас фонд, полностью заменой сетей у нас занимается фонд капитального ремонта. Он у нас работает с 14 года. В этом году у нас только в Ленинском районе 22 дома под это заложено. Но мы должны также понимать, что управляющая компания, то есть в этом доме и именно цхьа турба эккха хи ца долуш хан цкъа хилла яц, мы постоянно мониторим, смотрим и делаем замену труб необходимых цига чохь. Так, этот дом именно и в анонсе вы показывали, мы сразу же приступили к замене всех необходимых этих сетей. По поводу того, что там вода скопилась, и дом Мухаммед Али 5, Садовая 32, они стояли у нас на подпоре. Подпор муха хӀутту, аьлча, когда люди используют свою канализацию не по назначению, как какие-то посторонние предметы, когда туда бросают, так где-то в канализационной сети цо застрять дича, эти несколько домов становятся на подпор. И мы после того, как только пробиваем водоканал, совместно с водоканалом пробиваем уже канализацию, так уже очищаем эти подвалы. На сегодняшний день и подвал хьацӀанйина ю, шайга и хийца ещё турбашка и дополнительно. Да, потому что мы в анонсе уже пару дней вы его показываете, мы сразу приступили. И с этим домом вопрос, в принципе, он решён. На самом деле, очень динамично вы работаете. Мы не успели в анонсе дать, а вы уже как бы решили, говорить не о чем, да? Не, префекты новые, они стараются. Ну, я вижу, да. Такой вопрос поступил от наших жителей. Друзья, вы активно присылаете вопросы. И сразу вас предупреждаю, хочу сказать, что, конечно, все вопросы мы зачитать не сможем сегодня в эфире, потому что у нас эфирные рамки ограничены. Но максимально все ваши вопросы мы пытаемся озвучить. Те вопросы, которые не прозвучат, на эти вопросы мы обязательно передадим нашим гостям, мэру города. И он нам дал слово, что ни один вопрос не останется без внимания, с вами свяжутся, дадут разъяснения и по возможности помогут. Значит, мы продолжаем. Вопрос такой. Добрый день, мы жители Октябрьского района. 15, 45, 49 участки. Хотим попросить главу города Грозный Закриева Якуба Салмановича отремонтировать наши дороги. Дети ходят в школу по этой дороге. Сейчас детям выделили автобус школьный. Хотим вам сказать за это большое спасибо. Очень просим вас нам помочь. Здесь очень большая проблема с дорогой. В непогоду вообще трудно нам приходится по этой части, по этой грязи ходить. Маршрутки к нам ездят очень редко, и поэтому приходится ходить пешком. Пожалуйста, разберитесь, помогите. Вот это жители Октябрьского района, 15, 45, 49 участки. Так, ас ма-аллара, ва Октябрьский район длительное внимание именно дорогашна тӀеяйтан ю, цига массо а некъ табеш бу. Эц участкашкахь хӀун деш ву? 15, именно школе 49, 15, 49, 45, 49 участок, он в перечне дорог восстановления, который направлен в КГХ мэрии. Там до хьалха с булыжник, я, цунах бина бу и некъаш. ТӀаккха цу тӀе жагӀ баьчча и ца лаьтта, асфальтировать еза цига меттиг, где-то километра два. Вай да, мула. Программа юкъа хила безаш бу маьцна. Программа юкъа. ТӀаккха программа юкъа болуш бу и некъ, тӀаккха вай хӀошар да, ма вабелар бу. Заасфальтированный. Насчёт транспорта, Министерство транспорта, я на письмо, транспорт. Ну, тут речь не совсем о транспорте. Да, они благодарят его, о дороге речь, да, вопрос. Транспорта мы по Министерству образования обратились, они выделили им автобус. Да-да, ну, тут они вас благодарят за эту работу, доккха баркалла боху. Значит, такой вопрос. Я житель многоквартирного дома по адресу улица Айдамирова, 147, корпус 3, Ленинский район. Лифт не работает. Много раз обращались в адрес Горлифта, звонили в комитет городского хозяйства, не берут трубку. В единой диспетчерской службе звонили, но там просто передают заявки, примите меры. Айдамирова, 147, корпус 1, Ленинский район. Вай лифт сийна яккхий проблемаш хуьлу вай. ХӀунда аьлча эцу лифт чохь бераш массо а маьӀӀе юкъа хӀумаш тӀеош, тӀаккха и тайина, и чуьра араваьлла валле, юхане уже юхина карайо иза. ТӀаккха и шен цхьа определённый хан чохь и неӀарш сацийна латтийчи, цуьнан цхьа чуьра цхьа чип юха галйолу иза, йогу иза. ТӀаккха и вай до туьканара чу кхаччалц бохуш, цхьа ког-ворта бай латтайо, тӀаккха иза дӀа ца чӀагӀлуш, цо иза ягайо. ТӀаккха хӀора ден, хӀора ден, массо а лифташ, массо а маьӀӀе, Горлифтехь волчуьнга постоянно мониторить еш, постоянно тӀехь бойтуш болх бу. А хӀинца именно эцу домехь вай Дала мукъ лахь, иза хьажа хьаьжна, вай фонд капитального ремонта волу хӀокху ала, хӀокху полный шен капитальный чохь ремонт йойтур ю, егги хийца мел езаш йолу хийца хуьйцуш. Дала мукъ лахь. Друзья, вы вот видите, являетесь очевидцами, что На самом деле, прямо в процессе нашего диалога мэр города решает вопросы, даёт указания, и я думаю, в ближайшие дни, в ближайшие там недели, месяцы ваши вопросы будут решены. У нас вопрос в студию поступил, звонок, давайте послушаем, продолжим. Говорите, пожалуйста. Алло. Да. Алло, салам алейкум. Ва алейкум салам. Декабристов, да, улица, вахархо ву со, Хамидов Асланбек ву. В прошлом году около хи диллинера тхуна по всей улице. Вот три квартала заасфальтировали, вот после это хи диллинчул тӀаьхьа. А вот наш вот кусок метров 120, 130 дисна, и после нас тоже дальше дӀайиллина асфальт. А вот и тхан кусок дисна, иштта бала беллош дара. Шу выделить хӀунда дина те цара? Дика ду. Хьуна и 120 метр бен, вай 120 метр асфальт буьллуьйтур бу-кх цига, Дала мукъ лахь. Шайн дӀаяздой хьайн сразу. Декабристов запомнили, да? Да. Адрес запомните? Дина. Всё, ваш вопрос. Да. Хорошо. Ну, наверное, самое время послушать видеовопрос. Давайте. Послушаем. Октябрьский район ю тхан. ХӀара улица Батайский бу, студенташ бу, тхан школе оьхуш бераш а ду, баккхий нах бу тхан кхузахь. И цхьа автобус ю, иза ца йогӀуш дӀа а хӀоьттина, цхьана сохьтехь, перерыве йоьду олий, 2 сахьт, 3 сахьт доккху. Иштта проблема ю тхан оцу автобусца. Ас вай министрам транспорта цӀийне къамел динера, цо маршруташках лаьцна. Вай гӀали чохь хӀинца вай нахана постоянно дӀахӀоьттина хила еза моьтту и автобус. ТӀаккха иза постоянно дӀахӀиттина латта еза, содержать е ма еза уьш. ТӀаккха царна чу заправка еза царна, то есть и расход уьш яккхий. А церан шайн дӀахӀоттийна цхьа лимит хуьлу, хӀара, например, дӀахӀоттийна цхьа автобус, ялахь и автобус полный загруженный ца хилча, царна кхин тӀе автобус хӀоттаяр смысл ца хуьлу. ТӀаккха цундела министро хьадуьйцучу хьаьжча, вай гӀали чохь массо а меттехь шен дӀахӀиттина маршруташ ю. ТӀаккха цо бохучуьнга, Дала мукъ лахь, со вахана хьажа хьожур ву. Уьш полный цӀа загруженный ца хилча, ца хӀиттайо-кх цара уьш, царна рентабельный ца хуьлу уьш, цара уьш тӀаккха минус болх бан безаш хуьлу церан, да, минус болх бан церан вариант ца хуьлу, вай и так бюджет дефицитный ю. По этой улице болх беш 5А маршрут ю иза, тхан каждый день ара йолуш автобус ю, с 7:20 до 19:10, с интервалом час 40 минут болх беш автобус ю. Эццехь тхан ежегодно проводить еш пассажиропоток обследование ю, комиссионный, и по заключению комиссии интервал хӀоттош ю оха. ХӀинца по факту обращения жительницы, хӀинца Дала мукъ лахь, завтра, послезавтра совместно с представителем мэрии повторное обследование йир ю оха. По результатам этой комиссии, Дала мукъ лахь, необходимость елахь, интервал уменьшить йир ю-кх вай. Продолжим с видеовопроса и потихоньку будем обсуждать те вопросы, которые будут поступать нам на WhatsApp. Пожалуйста, видеовопрос. ХӀара Завета Ильича, 82 ду дом. Как видите, здесь появились трещины. Люди сделали ремонты, но из-за этих трещин большие ущербы у людей получились. Буквально вот эта половина полностью нахана дукха зе хилла. Если есть возможность, аьтту балахь, и то я цхьаъ вахахьара. Цигахь шен застройщике вай хьакхойкхур ву, Дала мукъ лахь. Царна хилла йолу ущерб возместить йойтур ю. ТӀаккха шайн чохь ян езаш ремонт йойтур ю. И трещина хӀунда яьлла олуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. У нас приходят вопросы на WhatsApp. Давайте продолжим. Вот абонент только что прислал вопрос. Когда проведут коммуникации в посёлке Катаяма за районной детской клинической больницей, Старопромысловский район? Ремонт коммуникаций. Ремонт коммуникаций яц, я вообще коммуникация яц. Так прислали. Цигахь и коммуникаций таса дуккха ахча деза. А та вай по программе туьйсуш, паргӀат хьадогӀуш ду. ТӀаккха и программа вай молу тӀетоха йиш йолуш яц, шен определённое количество бюджет ю цуьнан. Цундела цхьа жизненно необходимый долу хӀумаш тхайн мэри агӀо далуш долу хӀума, Дала мукъ лахь, оха цигахь дийр ду. Но цигахь полностью ша мел хила еш, мел йолу коммуникаци тасалур ю аьлча, и мэрин ницкъ кхочур бац. Значит, цига более 3000 участков ю цига. Значит, коммуникация действительно яц цига, значит, большой объём. ТӀаккха хӀинца буквально дукха йоцуш, значит, мэр города совместно с префектом цхьа решение йина цига, цхьацца местами йиллина газ я, тӀаккха цхьацца некъ балехь, жим хи далехь, цхьацца меттиг еш я цига йина. Ну, так, в общем, объём большой, так, оха где-то в прошлом году посчитать дича, примерно более миллиарда рублей, вот, общая необходимая сумма для того, чтобы там ремонтировать. Иштта ситуация цига. Дальше вопрос такой. Добрый день, обращается к вам жительница Старопромысловского района. Опять, то есть вопрос по вашему району. Будут ли в вашем районе детские площадки? У нас их вообще нет. Пожалуйста, передайте вопрос. Дела реза хуьлда хьуна. Ас цухула хьалхара ма-аллара юха боху, ас за вай дӀадаханчуьра лаьцнарг основной болх беш центральный частера, Заводской, Ленинский, Октябрьский. ХӀокху шарахь йош йолу внимание Старопромысловский район тӀейоттур йош йолу. ТӀаккха за тхо кечамаш беш цигахь и детский площадкаш йийр ю. Некъаш дӀадийр ду, футбольный площадкаш хӀинца дина уже за таеш хьадохуш ду. И ша дерриге хир долуш ду цигахь, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Уважаемые друзья, я хочу вам напомнить, что мы работаем в прямом эфире. У вас есть сейчас возможность позвонить к нам в студию по телефону прямой линии 8 87 12 29 64 63 и задать вопрос мэру, если такие вопросы у вас есть. Вот через приложение WhatsApp, номер я тоже озвучу, 8 938 004 95 95. Мы ждём ваших вопросов, звоните и постараемся ответить, поскольку самое удивительное, что мэр города прямо на месте решает вопросы, и ни один ваш вопрос не остаётся без внимания. Давайте послушаем видеовопрос, продолжим. ХӀокхуза Октябрьский районехь Батайский улицехь Ӏаш ву со. Хи ца хилча, цхьа хӀума дӀа ца доьду тхан, даьхни лелада, я огород хӀума лелая. В прошлом году за полный водопровод ремонтировать дина, за дӀахӀиттийна ю цигахь. Цунна именно мича меттехь ца догӀу те хи, хьуна хаьий, Тимур, цунна мича меттехь? Совхоз ю Батайская, хӀаъ. ХӀокху шарахь юкъе хан ю, 24 улица ю вай по замене водопровода КГХ. ХӀокху шарахь хийцур долуш ду на 19-й год. А цига вай за в прошлом году ремонт йина хилийша ма ю цига? Ремонт ца йина вай цига, Милан, в прошлом году? При реконструкции улицы Узуева был в 2018 году, да, заменён полностью водопровод по Батайской. Скорее всего, житель обращается по новым участкам. То есть по новым участкам, как Якуб Салманович отметил, да, работа ведётся в рамках программных мероприятий. Я думаю, мы посмотрим в плане улицу и, если по поручению мэра, постараемся сдвинуть сроки. А будет поручение? Уже есть. Ну, тогда мы продолжим. Вот такой вопрос, он, ну, на мой взгляд, несколько спорный, но поскольку его прислали, я вам его зачитываю. Добрый вечер. На улице плюсовая температура, а батарея горячая, как зимой. Сколько же мы будем за это платить? Улица Химиков. Вроде отопление уже отключили. Отопление отключили, цхьа ши-кхо де хьалха, наоборот, соьга Инстаграм чу язъеш, и тхан чохь шийла ю, ца Ӏало, и дӀа хӀунда деъна бохуш язъеш бара. Цхьа муха цунах, цхьаберш шелуш бу, цхьаберш болуш бу. Каждый чун гӀуллакх хьажа вала ца волу, но отопительный сезон дӀаяьлла ю, хӀун ду эцу доме? По улице Химиков, может, адрес неправильно указали. У нас многоквартирных домов нету по этой улице. Ну, тут прислали так, я вот, честно говоря, не знаю, люди присылают, я их зачитываю. Да. Ну, там основная территория — это Чернитеххимпром, и с другой стороны тоже вот так заводаш хила меттигаш ю. Хорошо, хорошо, спасибо. Добрый день, Якуб Салманович. Меня зовут Элиса, живу по улице Морской в посёлке Новые Алды. Это маленькая улица, восемь дворов, здесь живут три инвалида первой группы. Большая просьба помочь нам с дорогой. Мы своими силами стараемся хоть как-то поддержать её в нормальном состоянии, но не очень получается. Если есть такая возможность, проложите асфальт. Мы были бы вам очень и очень благодарны. Улица Морская, Новые Алды. Посёлок Новые Алды. Вайн ма-луъу асфальт бехке йиш ялахьара, гӀали чохь цхьана метте асфальт боцуш меттиг хир яцара. Ну, Дала мукъ лахь, вай ближайший йолу программе юкъа включить дина, за царна асфальт буллийтар бу. Дала мукъ лахь. Видите, ваш вопрос опять получил положительный отклик мэра. Такой вопрос. Ну, вот с этим, наверное, я тоже соглашусь. Пожалуйста, накажите вандалов, которые ломают детские площадки и исписывают их неприличными словами. Мы уже больше не можем с каждым драться, ругаться. Их очень много ходит, кричат, визжат, ну и так далее. Вот можно ли как-то вести патрулирование? Что с этим делать? На самом деле вопрос актуальный. У нас вот вопрос-м актуальный, да? Дика йина ма яра, очень красиво построенные площадки, очень красиво, очень для детей. Но вот, к сожалению, и вот эти ситуации всё-таки присутствуют. И нах мэрино сацбе беш ма бац уьш. И нах эцу дворе Ӏаш болу, шайн нах шайн двор юха хӀунда йоьдучу. Кстати, вот адрес, ну, номер 5-7, проспект Путина. Цундела ба, и адрес даийтинчуьнга ба аса, цо эр за шен двор юха хӀунда йоьдучу кхечуьнга. ХӀокху эцу дворе Ӏаш болу нахана йина яц иза. Ткъа йина хилча, шайн двор ларъе еза, шайн ца ларлахь, ша эр за на месте УВД тоьхна, РОВД тоьхна, телефон тоьхна, метта хӀара нах бу шуна, хӀара нах, ца ала ма ца олу иза. ХӀунда аьлла тхо эр за мотт бечу дерг хир дай, тхо хӀунда аьлла хир дай бохуш, ткъа ала ца олу, а ткъа уьш совца бе бах, ткъа хӀу тхо хӀора метте тӀаьхьадолу лелаш, цара эр за, цара къийсалуш лер ма дац тхо. Согласен, да. Шаьш долчуьнгара хьан телефон тоьхна еза, так, хьажал, хӀокхунна бераш ду ле, хӀокху хӀара нах бу, хӀокхара хӀара йохош ю шуна аьлла. Ле обратиться язъе еза, ле префектуре ваха веза, ле РОВД язъе еза, ле УВД язъе еза, царна ле телефон тоьхна, дежурный часте тоьхна, церан шайн интерес хила йиш ю аьлла хета суна иза, шайн двор ларъе. ХӀунда аьлча церан дуьхьа, нехан дуьхьа деш ду и, массо а деш долу хӀума, тӀаккха шайн дуьхьа деш хилча иза, массо а хӀума хаза еш хилча иза. Шайн арабовла, чубовла, и вопрос яздечул а иза ларйина хир ма дацара и вопрос. Нийса ду, нийса ду. Правильно. Давайте послушаем видеовопрос, продолжим. Давайте. Со Ленинский районера яхархо ю, первый микрорайоне Ӏаш ю. ХӀокху школа ю тхуна гена йоцуш, тхан бераш цу школе деша ца дахкаш ца довла, хьа ца дехкаш ца довла. Амма и жӀаьлеш ду хӀоккхахь йийша, хийлаза случай ю оцу берашна тӀедойда и жӀаьлеш катохаза, дисна и бераш. ХьастагӀа и цхьа таг тӀе а кхиъна, оцу йоӀана катохучуьра кӀелхьара яьккхина цо и йоӀ. И жӀаьлеш кхузара дӀадахар, уьш дӀалахьдина. Опять-таки, уьш эр за просто так хьалехьо йиш яц и жӀаьлеш. Хьан ма лехьина, опять язма йой цара массара, о, хӀорш эр за животныйш йойуш бу, къаьхьа деш бу олий. Вай приют ю йина 2016 году, ас ма аллара. Вот, хьовса ду-кх вай цара хӀун боху, церан хӀун план ю, церан дальше муха действовать дан гӀерташ бу уьш, жӀаьлеш цӀена хӀун дан гӀерташ бу уьш. Вай конкретно тӀаьхьа болх бийр бу-кх. Хорошо, просто по этим и собак, что, про собак много вопросов и здесь поступает, да, то есть тут как-то люди беспокоятся об этом. Вот опять вопрос у нас пришёл по этим, ну, не будем его зачитывать, о собаках опять бесхозных. Так, вот такой вопрос. Огромная просьба вернуть на маршруты 29, 29А, 28 автобусы, очень тесные, неудобные газели, где высадка и посадка пассажиров является большой проблемой, а для пожилых людей тем более, если это считается целесообразно, то хотя бы заменить газели на более комфортные Ford Transit или аналогичные этим микроавтобусы. По этому вопросу могу сказать следующее. С 2012 года по федеральной, по другим программам республиканским на приобретение государственного транспорта выделить дина цхьа сом ахча дац. Последнее приобретение 2012 года ю тхан. Эцхьана эццел автобус уже по 196-му федеральному закону о безопасности движения по истечении 7 лет на регулярных пассажирских перевозках использование транспорта запрещено. КхидӀа-м цхьаъ мелла и тишнаш лелош хӀума ю оха иштта цхьа списывать деш дӀайолар бахьана, цундела дӀаяхьа уьш, а хӀинца эццел газельш уьш, инвестиционный вложенеш ю, инвесторш ялайна иштта дӀахӀиттийна. Пожалуйста, если кто инвесторш балахь, и яккхий автобус приобрести эца хӀитто лаьаш стаг валахь, тхоьга обратиться ди цхьа, оха хазахетачу вопрос рассмотреть дийр ду-кх. А так, вуьшта финансирование ца хилар бахьана. Пока возможности нет, да? Нет. У нас вопрос в студии. Давайте послушаем, продолжим. Спасибо вам за ответ. Давайте. Говорите, пожалуйста. Детектор, все-таки, да, да, да. Прямой. прямой эфир ярна. Якуб Салманович, сан иштта вопрос дара, со хӀокху Ленинский район жительница ю, по переулку Киевский, 7А, квартира 13. У нас всё время вопрос ду тхан, догӀа долуш тхов чу бужу, тхан пятый этаж тӀехь шу, тӀаккха кегий бераш а ду чохь, квартира однокомнатная, сырость яц. Многократно я обращалась в обслуживающую компанию, но вопрос и так иначе остался у нас открытым. ДогӀа деъча хьаала, вуьшта ала бохуш. Тахана полностью чу боьрзу тхан тхов зал чуьра. Цунна хӀун дан вариант хир яра те вай, хӀун дан йиш хир яра те? Цхьа вариант бен яц, таба бен. Вай табийр бу-кх, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Ваш вопрос услышали. Всё. Ӏарби, кхана дуьйна ремонт дӀайоле, сразу табайта чекхбаккха цунна. Вопрос. Уважаемый Якуб Салманович, хотелось бы задать вопрос. У нас в Ленинском районе по улице Моздокская, 11 уже 2 года нет горячей воды. Каждый год, когда весной заканчивается отопительный сезон, отключают отопление, обещают нам ремонтировать котёл. Но так и остаётся без ремонта. Будет ли нам горячая вода или стоит ли нам надеяться? Вот. Моздокская, 11. И домаш вай теплоснабжение куьйгаллехь дац уьш, управляющая компания, что церан шайн цхьа индивидуальный котёлаш ю хӀиттина. ТӀаккха цара шайн поломкаш йолуш, кхин йолуш, дӀадойуш, летош хир ду уьш. ХӀинца полностью тӀаьхьа а долу, Дала мукъ лахь. Шен хила ма-еззара болх беш дӀахӀоттуьйтур ю-кх вай шайн управляющая компанияшка. А так они у нас в программе и в ближайшем будущем вай теплоснабжение тӀаьхьатосур, тӀаккха вообще шун проблема хир яц. Дала мукъ лахь. Хорошо. Пожалуйста, если можно, видеовопрос. Со Ӏалхан-Чуртара вахархо ву, хӀара Ленинский район чу йогӀуш ю хӀара юрт. ТӀаккха хӀокху юьртахь совет Ӏедал долуш дуьйна хьа а доӀана далийна хи ду тхуна, и хи доӀана далийна турбанаш, биргӀанаш алла-кх вай цунах, уьш яхкаелла водопроводера. И белхалой хьакхийла оха, уьш а, юьртара Ӏедал, уьш тая а гӀерта цунах, тхуна гӀуллакх ца хилла. ТӀаккха и турбанаш яра тхан цхьана шина-кхаа улице хийцаеш. И турба хийца ца хийцича, цу тӀехула некъ билла а йиш ца хилла, и некъаш чӀогӀа галдаьлла тхан. Хьалхара и хи та ца дича дона, цхьа а дона хӀума дан аьтто боцуш, некъ таба йиш йоцуш диснарх тхо дона. Цхьа ма-аллара, в городе именно водопровод 48% ветхий ю. И цо бохуш йолу меттиг вай, Дала мукъ лахь, на 2020 год программу включить йина, цу буьйчу по уличка и водопровод валор ю вай. А так вай городе массо а меттехь ю проблема. Теплоснабжениеций ю, водоканалций ю, сеть потихоньку, потихоньку бен ца хийцалуш, цигахь дуккха йоккха бюджет езаш меттигаш ю уьш, цундела потихоньку вай тӀехь беш болх бу, дӀадаханчу шарахь а бина вай тӀехь шорта болх, хӀокху шарахь а, Дала мукъ лахь, продолжить дийр ду. Вот такой вопрос, их очень много нам приходит, вопросы, связанные вот именно жилищный вопрос, да? Значит, остро нуждающийся список, мы находимся, ну, и указывают номера 300, 400, 500, различные номера, имена. Вопрос очень дублируется, поэтому же отдельно ца еш, что и вот комплексно, если можем людям объяснить именно вот по жилищному вопросу, вот хӀун хир долуш, что будет. ХӀинца вай массо а метта Инстаграм чохь, соцсеташ чохь язйо-кх, тхуна очередехь дара, тхуна очередехь долуш тхо квартираш хьан хӀунда ца ло, хӀара, важа, даимна язъеш хуьлуш. И очередь муниципальный мэри вообще цхьа а хӀума дан а бац цигахь. Ле мэрин деш домаш дац, ле цуьнан возможность яц уьш дан. И очередь вай цигахь, очередь где-то 14 980 ву хьа цунна, наверное, ву. ТӀаккха эц семей ю уьш оццул. ТӀаккха эц нахана квартираш до вай цхьа хен яхала, эц федеральный цхьа программа хилла, эцунах ахча хир дац те царна, эц нахана гӀуллакх дан аьлла. ТӀаккха иштта ю иза очередь. А так вай эрза хӀора шар, хӀора дена боху санна вай фонд первый президент Ахьмад-Хьаьжи, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан цӀарах йолу эрза фонд куьйгалла Айман Нисиновс хӀора шарахь йоькъуш квартираш ю, деш домаш ду, оха эц городе хьалоций самый хала волуш верг, действительно, ваха меттиг волуш, вала да воцуш волу стаг эц фонде обратиться до оха, хьовса дац, тӀаккха цара шайн проверка йой, царна эрза яла езаш ю аьлла хетахь, квартира ло, дан дезаш ду аьлла хетахь, дом до. ТӀаккха вай фондо более 10 тысяч квартир елла нахана. ТӀаккха хӀора шара иза нахана гӀо деш ду иза. И цара мел дукха язйичи, хийцалуш хӀума далахьара, хьан язъе бохур дара цаьрга. Но и цара, и со очередехь ву, а со очередехь хилча, суна квартира хьалойша бахар хи, гӀуллакх хуьлуш дац, и мэри хьалаелчи гӀуллакх хуьлуш дац цунах. Иза тахана цхьана дийнахь решать далуш вопрос дац, годами решать далуш вопрос дац. И очередь йолу 2000 года ю и очередь. ТӀаккха вай гӀали чохь хилла хьал массарна хаа ма хаьа иза, тӀаккха цхьа дом целый доцуш хилла долу, массарна гӀуллакх деш паргӀат хьадогӀуш ду. ТӀаккха цундела массаьрга юха-юха ало да суна иза. Шу мел дукха мэри хьалаеларх, аша мел дукха письмош язъярх, и решить ца дало иза. Тахана точно ца дало решить. Хорошо. Дела реза хила, вот подробное объяснение. Очень много вопросов задают, поэтому, что, я думаю, нас горожане поймут. У нас звонок в студию поступил. Если можно, давайте послушаем. Давайте. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Посёлок Кировера житель ву со, школе тӀейоьлхуш, бераш школа тӀейоьлхучу меттехь канализацеш, эцна хӀун дер дара те аьлла. Суьйранна, буьйсанна цӀа а догӀу бераш цига школе. Канализаци юкъа иштта некъа тӀехула охьайоьхуш ю иза, открыто охьайоьхуш ю. Это Заводской район, по тротуарам. Эццахь хилира со. Да. Цига дукха субботникаш йина оха, цига болу наха дика гӀо деш, дика ара а буьйлира цига. Канализаци долу вопрос, Дала мукъ лахь, хьовса ду тхо, тхайна хӀун дало, далучу ала массо а хӀума эцу Киров посёлкехь деш хьадогӀуш ду вай. ЦӀеноца гӀо дан дезачун цӀеноца гӀо деш, тӀаккха таба безачун некъ хӀума ара чу вала меттиг таеш. Киров посёлкехь Якъуб Малар дуккха белхаш дина вай субботникаш цӀанъеш, меттигаш йина, вай канализаци йолчохь, Якъубс поручение елла, мэро бахкийтина, водоканало полностью прочищать еш, пробивать еш, цӀанъеш дӀахӀиттина вай уьш. 10 шарахь хилла яц цигахь канализаци. ТӀаккха оцу накъост вайн хезаш велахь, цунна шена хуур ду, эццахь школе тӀебоьдучу некъа чу канализаци яхана дӀакъовлабелла бара, и некъ дӀа а цӀанбеш. Я беанчул тӀаьхьа дӀацӀанбе аьлла, 200 метров некъ бари. Юрт екъна ю цигахь Киров посёлок железную дорогу. Железной дороги тӀехула дӀа, юккъехула дӀа болуш болу некъ а тобина вай цигахь. ТӀаккха дополнительно охьаховшийна нах и шайн канализаци керта дӀахецна ю, иштта охьайоуьйтуш по улице. ТӀаккха уьш вай территориальный округера нах ара а баьхна, кхин царна пока временно вай царна канализаци что елла шайн поглашательш е аьлла, поглашатель олу кхой цунах, шайн оьрнаш да шайн кертахь, короче, хилийта аьлла иштта. Царна тӀехь беш болх бу кхой. ТӀаккха Киров посёлкехь действительно цхьа хала ялаш цхьа семья яра вай, подвал чохь Ӏаш хилла уьш. ТӀаккха с регионального фонда имени Ахмат-Хаджи Кадырова хьадаийтина иштта ахчанца царна, то царна деш цӀенош ду, тхевнаш то деш иштта Киров посёлкехь белхаш бу-кх беш. Юха кхин цхьа хӀума, Киров посёлокка лекхийстехь чӀогӀа йохийна, хьалха хилла сарай баракаш боьха мусораш яра цигахь. Юьртара нах ара а баьхна иштта, фондера царна иштта денежное вознаграждение луш, юьртара нах бераш задействовать бина белхаш бу цигахь, 50-60 иштта молодёжь ара а яьлла, стаг ара а ваьлла, цига субботникаш еш, баккхий белхаш бина вай цига Киров посёлкехь. У нас вопросов очень много поступает. Линия WhatsApp фактически перегружена. Большой объём, очень большой вопрос. Вы сегодня бьёте рекорды, на самом деле, да, по количеству вопросов, которые к вам приходят. Такой вопрос. Добрый вечер. Мы, жители улицы Нагорной, обращаемся к вам с просьбой рассмотреть наш вопрос ремонта нашей улицы. Все улицы вокруг нас, это улица Сайханова, Абдуллы Второго, Бен Аль-Хусейна, Хрусталёва и другие, в хорошем состоянии. А про улицу Нагорную забыли. 10 лет вообще не ремонтировалась, хотя она протяжённостью всего 800 метров от улицы Сайханова до улицы Абдуллы Второго. И ещё хотелось бы узнать, почему улицу Нагорную сделали грузовой, хотя узкой, а улица Хрусталёва, которая параллельно нашей, в два раза шире. На карте дорог отмечено, что Хрусталёва предназначена для грузового транспорта, так как главное. Благодарим вас за внимание и надеемся, что вы, как всегда, поможете в этом вопросе. Вот такой вопрос. Нагорный бицун бина цхьа 10 шарахь ремонт ца еш битина. 800 метров, указывается, небольшой переулок. На этот год иза чуелла ю, и улица асфальтировать йийр йолуш ю-кх цига хӀокху шарахь. Действительно, грунтыш. Нисбийр бу цига, шен хила безаш болу асфальт хуьлуьйтур бу. Хруста, хӀара грузовой боцча, хьуна грузовой хӀума бина хьовсур ду вай, узкая дорога, а та широкая. Цига шен-шен цхьацца ведомствош ю, и знак тухуш ерг ю, тӀаккха хӀара движение контролировать еш ерг ю. Цундела цаьрга, уьш хӀун болх беш бу цара, хӀунда йитина и знакаш, уьш муха ю, иза, по идее, Хрусталев, и улица бара цигахь, грузовой, хӀора, ну, иштта такая знакаш нийса ца тоьхча, цаьрга дукха. Ну да, они так, что яздо-кх цара, проверить дийр ду аьлла, да, уважаемые друзья. Нисдийр ду, да, хила ма деза. Ваш вопрос ни один не остался без внимания. Мы продолжаем. Видеовопрос, давайте послушаем. Полевая, 9 Ӏаш ю РТС-ехь. ХӀара свет дӀайо тхан массо а дийнахь бохург санна. Цхьана дийнахь полностью дӀайо, буьйсанна хьала ца латайо. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь, ах дийнахь хуьлу, ах дийнахь ца хуьлу. Холодильник ягна сан, кондиционер ягна сан, иштта окхера а луларчера а ягна. ЧӀогӀа йоккха проблема ю иза. И решить йийр ярий теша аша и светица йолу проблема? ДогӀа деача ветхий сеташ ю, вай после военного периода восстановить дина йоцу дела, дӀа ма йолу свет, дӀайолу, аварийный хуьлу, текущий обслуживание сетей ю. ДӀа ца йолуш свет хуьлийла дац. А проверка ещё можно? Дера, проверка я йиш ю. Хорошо, у нас время очень динамично идёт, вопросов много. Ну, давайте на сегодня завершающий видеовопрос послушаем. Давайте. И дальше те вопросы, которые есть, пришли, попытаемся ответить. Старый Промысловский районе Ӏаш ю со. Красный переулок, улица ю тхан, старый КТС чу, чу догӀанаш оьхуш, чохь Ӏойла а доцуш Ӏаш ду тхо. ТӀехула догӀанаш догӀуш ду, вуьшта гу тӀера чу хьаьжча, бухахь догӀанаш ду. Дечкаш шайша кегъелла ю, тхов тӀера чу оьхуш догӀа ду. Лакхахь дӀабахана болу КТС чохь болу нах КТС йоха а еш, массо а шайн урам юкъера дӀабахана. Тхуна а лур юй те квартираш, тхо оцу квартираш юкъехь дуй те, тхо юкъа даханий те? И вопрос вообще интересный деле цо. Тхо дуй те юкъа? Ну. Тхо юкъа даханий те, и суна хуьйла дац цо, каждый фамилия дагахь лаьттар ма яц и суна. Каждый адам дагахь лаьттар дац. Вай хьовса дукха, и юй эца юкъа, и, ну, хӀунда хьайна хьажийш ма юй, юй? И 100% ду. Ну. Информация проверить 100% ю, хьовса ду. И мича юкъа ю, мича юкъа хила еш яра, мича юкъа язъян мегаш ду, хила еш мел йолу юкъа дӀаязйийр ю. Да, ну, у нас осталось вообще совсем мало времени. Очень много вопросов, друзья, вы прислали. Я, к сожалению, все не смогу на все эти вопросы передать вопросы нашему гостю, озвучить их. Но мы вас точно уверяем, что ни один ваш вопрос не останется без внимания. Все вопросы, на все вопросы нам обещал мэр города. На каждый ваш вопрос вы получите ответ. Мы всё это соберём, отмониторим и все ваши вопросы, которые пришли на эфир, передадим. У нас в завершении программы я вот хотел бы вас спросить, есть ли у вас какие-то обращения, хотели бы обратиться к гражданам города, если быть, есть какие-то предложения, пожалуйста, можно прямой речью. Суна хӀун ала луур дара, вай гӀали чу шортта туристаш богӀу, тӀаккха шортта хьеший богӀу, тӀаккха цхьацца болчу цхьа инстаграмаш, соцсеташ чохь язйо-кх, нах динчу мусор ваккхуьйсуш, я кура йолу хӀокхо аракхвеснера бохуш. И соцсеташ чухула уьш яз а ца еш, и на месте ша волччигахь шина и сурт гинехь, царна телефон тоьхна, вай мэри обратиться, кехат язйина, вуьшта обратиться, вуьшта мэри даим хьайиллина любойниг керта волуш ву цига, хатта дезарг, массарна ответить деш ду. Аша, нах, суна иштта вовший вай цхьа сотрудничать олу цунах, вовший цхьа гӀо деш, хӀума ца дайча, болх дӀакхиалур бац, цундела, Рамзан Ахматовича ма аллара, власть и общество одно целое хила езаш ю. Иштта иза хилархьама, аша дехар дара сан населениега. Аша шайн дворишкахь йолу хӀума лар йича, гӀо лелаш верг, хӀара гӀо лелаш ву аьлча, тӀаккха ХӀора совещанехь Рамзан Ахматовича олуш ду иза. Цхьа мелла гӀо дайша, вала алийша. Да, Мулла, будем надеяться, всё так и будет. У нас время уже завершилось, остались буквально секунды. Я вас благодарю за то, что вы пришли к нам в студию, уделили время. Дорогие друзья, я хочу вам напомнить, что у нас в студии был мэр города Грозный Якуб Салманович Закриев, также были ведущие специалисты мэрии города, которые также участвовали в нашем обсуждении вопросов. Это была программа «Особый разговор». До свидания и всего вам доброго.